Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique para sa aton news break. Sangka eskwelahan sa Patnongon nakabaton kang ICT equipment halin kay Governor Kajao. Personal nga gin-turnover ni Governor Rodora J. Kajao ang pulo kang desktop computer sets kag darwa kang projector units sa Colonel Roberto Abellon Senior Memorial School para sa andang nga ICT room. Bahulgid ang pagpasalamat ni Maria Rowena Estares Crespo, officer in charge, tungod makabuli gidya sa tintuyo kang DepEd sa pagtuman kang mga estudyante kang andang mga handem. Nangin kabahin man kang nasambit nga turnover ang mga estudyante kag si Mary Jean M. Booth, Master Teacher 2. Ang diyang nga lihok kang gobernadora isara ka pamaagi sa pagpatigayon kang mayad nga buwas damlag kang mga kabataan. Governor Kajao ginbisita ni Regional Executive Director Dennis R. Arpia. Nagtugro kang kortesiya si Department of Agriculture Western Visayas Regional Executive Director Dennis R. Arpia kay Governor Rodora J. Kajao para istoryahan ang andang mga plano para sa probinsya kang Antique. Ang Department of Agriculture Western Visayas nagalantaw kang mga pamaagi para maimprobar ang irigasyon kag mga binhi para sa mga Antikenyo nga mga mangunguma sa pagpamayad kang andang pagpanguma. Suno kay Arpia, ang Antique isara sa pinakamabaskag nga partner kang ahensya pag-abot sa agricultural development. Kag sa bilog nga Visayas, ang Antique among pinakamayad sa pag-implementar kang Rice Competitiveness Enhancement Fund. Dugang pa nga nag-apelar si Governor Kajao sa Department of Agriculture nga dugangan ang pondo para sa binhi kag paray antes magumpisa ang tagururan. Kag sa amura nga pamaagi mabuligan ang mga Antikenyo nga makabawi sa epekto kang El Nino phenomenon. Ako si Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.